Di ŋɔ din pala kaman Dagbaŋ kalinim ni mali kɔri chɔɣima n-gabiri kali zuɣu. Nir ma pirinsi ko n-ʒiya ka o gbubi zuli. Zuɣu a dee yɛn boli o mi a ma tindaan paɣa bee a ya paɣa. Yɛtɔɣa shɛli ni yɛri ma yaa, ka diɛma yɛtɔɣa ka n yɛra ŋɔ, mali bi yɛra, binshɛɣu m-bala, o naɣ pa binshɛɣu, to alizini mi yɛn bala. Bukaata n-ka n sani ka n daa bi tum dindali. Ka yɛligu ti yɛli ma zuɣusaa ni a nya bipuɣiŋga maa ni tiŋgbana ni bɔɣa ni kpiimba zaa ʒila o nyaaŋa. Mali bi yɛra, mali bi yɛra, kuli n-yɛn ti deei suli maa, kuli n-yɛn ti deei suli maa. I kuma, i kuma. Zuŋɔ la zuŋɔ, shee ka a wuhi ma a ni yi luɣ shɛli. Hal ka Naawuni yi na zaŋ o na n-yɛ ya yɛn sika m maŋ maa, a mi ku saɣi ka a ni ti nya li ni saɣi niŋ a la. Kinkin, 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 kinkin. Yeah, it's another banger. Jeez. Ma! Ma! Yɛn bɔhimi, bia maa a dee bɔrimi ni n di o nyɛvili bee a ku bɔri ni o neei ʒiya ka a gbubi zuɣu maa? Balo. Man yɛla maa. Balo. Man yɛla maa. Balo. Man yɛla maa. Balo. N kala dɔɣim naba na. Kul wallahi wa bi baya batun lai wa katri.